Na, dwi ddim wrth y polytunnel ar y patch heddiw, I fod yn edrach chydig yn debyg. Dwi wedi dod lawr I Caerdydd I gyfarfod dyn go arbennig I ddysgu chydig bach amdan Chillies. Dath Sirajul Islam I Gymru o Bangladesh bron I hanner can mlynedd yn ôl, ac ar ôl 20 mlynedd o berchen sawl tŷ cyrri, mae bellach yn feirniad yng ngystadleuaeth tŷ cyrri gora Cymru. Mae defnyddio Chillies I goginio yn rhan o draddodiad y teulu. Helo, dach chi'n o lew ma? Helo, shwmai, sut dach chi? O, dach chi fan mawr o chili dwi'n clywed? Ro'n i'n tafu chili an ein ard ni, an yr hen wlad, pan o'n i'n hogyn bach. Ac ro'n i'n difanu ar y ard lysiau trwy'r amser. Ia. Un fath o chili ro'n i'n tafu oedd chili gwyd. Green chilies, Kacha Morich yn y Bengali. Kacha Morich? Kacha Morich. Dysgu beth heddiw? Dwi gweld nhw ano. Ia. So welais I ba mam yn defnyddio nhw bob dydd yn y cari. A'n enwedig yn y cari pascod diflas. A'n y cari lysiau hefyd. Ia. So dwi'n teimlo'n tipyn bach o hiraitis yma. Ia. Gan weld ar bob math o chilies yma. Ia. Mae'n anhygol, o'n i'n gwybod bod yna gymaint o fatha yn bodoli, dach chi'n gwybod? Oes ar ei poeth yma o gwbl? Cyn I fi dod yma, ro'n i'n meddwl bod y dorset Naga oedd y poeth al yn y byd. Dorset Naga? Dorset Naga. Ond mae yna un aral. Oes? Si poeth ach na dorset Naga. Yn mae'n enw yw'r Maruga. Fel mae nhw'n fel anadol y draig. Anadol y draig. Paidwch yn mynd rei agos, da? Na. Badwch yn ofalus. Da chi'n mynd I goginio fo hwnna wedyn ydych? Na, dim pereg. Os dwi'n hogyn da, mae Sirajul di addo coginio cyrri I mi. Mae yna dros 140 o wahanol fatha o chilies yn tyfu yma. A thra bod Sirajul yn dewis pa rai I ddefnyddio yn ei gyrri, dwi am gael gair efo'r perchenog, Chris Fowler. Haia, Chris. Ti'n iawn? Iawn. Champion. Neis iawn cyfarfod â chdi, de? Wel, chdi sy'n gyfrifol am tyfu'r holl planigion chilies mae I gyd. Es pa bryd mae'r diddordeb di cychwyn gyn ti? Ryw 8 mlynedd yn ôl. O pa chilies ydy'r rhai mwyaf poblogaidd? Y mwyaf poblogaidd ydy Aji Lemon, Jalapeno, Naga. Be fi di wneud efo'r holl chilies mae I gyd? Dwi gynnaudd saws chilies hefo'r chilies yma I gyd. Mae'n bosib I chi gael fwy o wybodaeth am y saws a'r chilies ar ein tudalen Facebook. Mae Sirajul di dewis 2 fath o chili, sef yr Aji Lemon ac un o'r chilies poetha y Naga Morich. O, diar. Ydych chi'n barod I cael beth I fita, wan? Dwi'n llwglyd blan ar o bod I mewn o fanna. Dwi'n cael y fraint o flasu un o'r reseitau traddodiadol I deulu. Mae'n ychwanegu'r chilies I lysiau cynhenid eraill Bangladeshi, fel Okra, Oori neu ffa, Kadu sy'n fath o bwmpen, a begwn sy'n debyg I wylus, a phupur, tomatos, nionyn a garlleg. A peidiwch â phoeni, mae'r reset yma ar ein tudalen Facebook ni hefyd. Be da chi'n meddwl? Neis iawn. Yndi, dim rhy boeth. Da chi'n teimlo'r gres chydig bach, de? Dim yn bwyd ydw i'n gyfarwydd efo fyny rosgaban. Ond pwy a hwyr. Alla mynd bita mwy o'n un diwrnod. Mae'n blasus. O, beth I gael.